Pamiarsa, Denpasar maderbé garis pantai sané lantang saking pasisi biaung kantos benua. Ring pasisi inucap katah kaanggén parikrama ngawit saking wisata kantos olih pendegané. Punika mawinan Pemkot Denpasar nglintangin Dinas PUPR marencana pacang ngwangun Menara Pengawas Pantai nganggé APBD perubahan. Wali Kota Denpasar Jaya Negara ngawedarang parikrama ring pasisi katahnyané ramé pisan. Pinaka cihna rasa urati ring kaselametan krama ring pasisi, paiketan dané sampun ngrincikang pawangunan menara pengawas sané sida kanggén nyelehin krama ring pasisi. Kawéntenan bendéga ring Denpasar taler kantun nglimbak. Kauningan wénten selaé kelompok bendéga sané kantun aktif, kawéntenan ipun taler katureksain becik kantos mangkin. Punika mawinan menara pemantau pacang ngwantu ring tetiga genah, silih tunggilnyané ring Pantai Mertasari. Rasa urati Pemkot Denpasar majeng para bendéga wénten wantah marupa kawéntenan menara pengawas. Para bendéga sané kaguyub ring sawatara kelompok nelayan taler pacang kaicén BPJS Ketenagakerjaan, santukan para bendéga ring sajeroning ngamargiang swadarmanyané dangan pisan ngarepin kecelakaan kerja. Punika mawinan ring sajeroning ngajantenang keselamatan para bendéga puniki, Pemkot sampun nyiagayang BPJS Ketenagakerjaan pateh sakadi majeng para kelian banjar adat sané sampun kaicén BPJS Ketenagakerjaan. Asmara Putra, Bali Post.